Tatar, ne yaparsıñ? 26-ncı künü bayraq künü olacaq. A bu ne? Bu bir yaşına bizim kanalımızğa Miss Karaçül olacaq. Añladım. Keliñ daa bir ke balacıqlar içün söyleyik, öyle qızım? E. 26-ncı iyün Bayraq bizim milliy bayraq künü. Balam, bu bayraq seniñ, Balam, bu topraq seniñ, Balam, güzel Qırım seniñki, Unutma, yavrum, asla unutma. Balam, bu bayraq seniñ, Balam, bu topraq seniñ, Balam, güzel Qırım seniñki, Unutma, yavrum, asla unutma. Beşinci iyülde ise bizim kanalımız bir yaşını tolduracaq, öyle qızım? Onıñ içün Nazlı onıñ resimini yapay, unutmasınlar diye, öyle qızım, Kadelâra? Qapıma biri kelse, bala kibi quvanam. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı ağalarım, hoş keldiñiz, sizge candan sevinem. Qapıma biri kelse, bala kibi quvanam. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı ağalarım, hoş keldiñiz, sizge candan sevinem. Qapıma biri kelse, bala kibi quvanam. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı ağalarım, hoş keldiñiz, sizge candan sevinem. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.